Dagiti sasarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita asardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing, dumngeg kayo. Bueno ubing, agulima ken agtalna kayon, tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ni Sasha, ti ubing asaan apaanawa. Saan nga ipangpangag ni Sasha, dagiti naganak na ubing. Saan na akaya ti agpaanawa? Kat oray ong tanda aramiden na lata. Kas iti na minsan, binilin ti inana, ano mapan iti pagadalanda, kat saan kuma agumatgatang iti chichirya. Ngam ididimteng ti resesda, gimatang iti nakaapapgad at chichirya, kan gimatang pay iti nakasamsamit a Diyos. Kat nukasta at tiyempo ti pandangan, saan amangan daytoy, nunateng ti sidaenda. Iti maysa nga aldaw, kat. Apay ngay, Sasha. Malpas kami amangan. Ngamsi ka, di mo pala naksayan day takanam. Kas lamang mga napusa. O, Sasha, kita ni manong mo a JR, naibus na tinateng asidaan na. Diyak kayat ti petsaya si datayo. Anak ko, naska na sorsorwam ti agsiday tinateng. Apay, di mo amo apagpapigsa dayta, anak ko. Kita anak, pimigsakon. Nagdadakol pa yung timasol ko. Oh. Ala, ibusom day takanam. Sana mabali na sumrek ka iti pagadalan asaan ka anangan. Aywan gayam tatang. Amoyo ka din ni Sasha. Agipulong ka manan. Apay, anya dayta, anak ko. Chichiryatikan kanin na iti pagadalan mi. Nakita. Oh, nangag mo day ta, Sasha? Isumot lagam nga awan ganas mo amangan tachichiryamot ti kanam. Saan kan nga ikan itibalon mo a kwarta, tapno saan ka agumatang iti chichirya? Nasaysaya at pay, bakit? Isaga na amlatan ida iti meriendada. Hala, kasano daytan? Agtudon. Apay, Almera, kabutang mo ti mabasa? Imbaga ni nanang kantatang ko asa anak nga agkalintudwan, tapno sa anak nga agsakit. Nagmayat tupay ti agkalintudwan. Umay kakit din. Oy, saan Sasha? Pasardangan tapay ti tudo. No di mo kayat, ayabak ni Donnie. Iso ti kadwak nga agawid. Kaya't masawan, agkalintudwan kayo? Nagmayat tupay ti mabasa iti tudo. At kapayong ko, Sasha. Nakayat mo, agpayong tadwa. At damat payong ko aginatang ni nanang. Ngamdyak usaran. Nakadulin lang iti balay ni. Apay ngay. Di balayo ayat agpayong? Diyak kayat ti agalay ti payong. Kinasayat, aglinong tapay, Sasha. Ani, nagpigsa ti todo. Isumot ti bilin dagiti dadakkel ko, no kasto yung agtutudo. Aglinong ka. Urayan masumardang ti todo. Agawid takit din. Nagmayat ti mabasay ti tudo. Diyak kayat tagsakit. Apay si ka, kayat mo tagsakit. Saan ta nga agsakit? Di ka madanagan. Apay, anabasbasa ka anagawid, Sasha. Ikwa nanang. Inggatangan ka iti payong mo. Kunak nga ikabil mo di tabag mo, tausaram no agtudo. Ayan di payong mo. Nabatik ngamin. Anya, apay ngamin nga imbatim. Anya ti serbina nga inggatangan ka no di mo usaran. Ay na anak ko talaga anatangken ti ulong. Kasanon ngay no agsakit ka. Ala ka, Sasha. Nagsamit maninday ta Diyos ngayon inumam. Makain inumak nga rod. Numakain inom ka. Apay asan kang uminom iti danom? Jack nga rod kayat ti danom. Tawan raman na. Talaga saan mo adang danggan dagiti bagbagadananang kantatang?
Saan ta ka nung aggatang kin uminom ka dagiti nasamit a Diyos? Agipulong ka manan? Sika talaga. Pulongero ka. Kasano? Nagrigat ka mabagbagaan? Padasam ti agipulong. Taipulong kamat. Ha? Anya kumati ipulong mo ngay naramid ko? Ipulong ko nag-escape ka. Tasimurot ka kadagiti barkadam anapan nagala iti lawa-lawa. Anya? Oh, asino itatimongtan? Sige, agipulong ka. Tadwa ta maungtan. Ipulong kamat. Sasha, chichirya manon day takang kanam. Kayat mo? Huh? Jak mang mangan iti kasta. Anya nga rin detakan ka no? Tinapay. Kayat mo? Sana ka mang mangan iti tinapay. Awan mo traman dayta? Saan akas kaapgad day takang kanam at chichirya? Ngam na sustansya daytoy. Uray anya pa'y ti ibagbagam. Talaga ajak kayat dayta. Sasha, di nakipulpulong ka dana ng kantatang ha? Saan ka nga ipulong? Basta di ipulong. Wanan. Igatangan na karod iti inumak a soft drinks. Anya? Ingkan tani. Kayat ko ti uminom iti soft drinks. May parit ka no ti uminom iti soft drinks. Sige ka. No di igatangan. Ipulong ka kaninanang. Nanang! O sige, mapanakon. Igatangan kan. Kasta! Ay nalakay. Saan manen nga inibos ni Sasha ti kanan na? Nagkusim. Isa anak tong. Noog balon, saan namatla ang akot-kot yun ti balon na? Anyaya tarumbang aramidan tagan kwa na. Bakit? Nakitak ngamin itibag na dagiti nagado asupot tinanganan na iti chichirya. Day tate rason. No apeasaan ang makapangan. Ay, kasano nga'y alumukmag no kasta ti anak ta? Sasha, rabien. Agbuy-buya ka pa'y langit ti TV. Tsak nga rod kayat ti maturog. Kayat ko pa'y ti agbuya. Maladaw kan tumanan na makaringin ton bigat. Maturog kan tulat ta ka din. Maturog kan tumad to na. Wan, agbuya pa'y iti TV. Sasha, agriin ka. Hoy, nakaturog ka. Adda ni ma'am, Makaturturog ak ngamin. Saan ka kadi naturog idi rabi? Nagbuya kiti TV. Kasano no makita na ka ni ma'am ang nakaturog. Ungtan na ka Isong aglisan ka kankwana. JR, ayabamon ni ading mo tamangan tayo nanak ko. Wananang. Sasha, mangan tayo kanon. Nasakit ti ulo. Woo! Agpambar ka manan. Tanatang tisidain tayo. Talaga nasakit ti ulo. Nan, dapadapan ka man. Ha? Nabara kang agpaysuading. Mabit lang tayo nakibaga kininanang. Nasakit ti ulo, nanang. Nabara ka ngamin anak ko. Nagsakit pa iti karabukog ko. Day takat ngamin ta nagkalintudwan ka. Nanang. Uminom ka pa'y ngamin itinalamiis a soft drinks. Saan Ay nasaan kan nga aglibak, taimbaga kanyak ni manong mo. Apay ngamin ay anak ko. Ta saan na kami adengdeng kan kinitatang mo. Kita ita. Si kamot lang ti agrikat. Agsakit kan, gapo iti kinasulpang mo. Naskan nga ipantan ito ospital ni Sasha. Bakit? Wala kay. Duwang aldawan niya, gurigor. Saan pa'y ama kapangan, ta nasakit ka no di karabukob na. Ay sus, naskan ang masigod. Diyak kayat ti mapan ni di ospital, nanang. Ay na anak ko, kasano ama imbagan ka ngay no saan ka nga agpa-ospital. Masapul nga agasan na ka ti doktor. Mabuti nga kiti doktor. Injeksyonan dak. Lakit di Diyak kayat tagtumar iti agas, nanang. Di mo matlagayam kayat di mainjeksyonan, kan agtumar iti agas.
ang nagsukir ka mga minanak ko. Noan niya ti iparparit mi nga aramidem. Aramidem matlat na. Kaya tiyang pa-hospital. Saan asi ka ti masurot, Sasha? Da kami anaganak mo, ti masurot. Tiyaat, apay asan na simrot ni Sasha? In hospital da nanang. Agsakit? Wen, nasakit ka no ti ulo na. Kan aguyat. Ay, kaasimot ni Sasha. Sangit tadi na kaya ti ma-hospital. Nagkalintudwan tumat ngamin. Kanayon ang mga ni ti chichirya. Iso nakapsot ti bagina. Isumot ti ko na ni nanang ko. Nakapsot ka no ti bagi, no puro chichirya ti kankanan. Iso asyak, natang ti sidsidaat. Doni, agsakit ka no ni Sasha. Kayat mo, bisitaan tayo di balayda. Wen Makalawas mo't ngaminan asan asimrang. Kaasimot. anya ka no ti sakit na? Basta agurigor ka no kan aguyak. Siyak, jak kay tag sakit. Tadyak kayat ti ma-hospital. Uray syakmat jakmat kayat ti ma-hospital. Agyamanak kada kayo. Almira, Kandoni. Tabi ni Sita dak dito'y balay. Naimbagan ka ka din, Sasha? Wan, ngam agpapigsa akpay ko na ti doktor ko. Sumrukan, tagay ayam tayo di school. Talaga kayat kon ti sumrak. Takayat kon ti agay ayam. Kano sumrakak, jak ton liplipatan ti payong ko. Tako na jay doktor. Nagwiyakak kan naggurigurak. Gaputan nagkalintudwanak. Kasta ka ngamin. Agpayong ka, Sasha. Siya, kanahin nga itugtugot ko ti payong ko. Kan, sa anak kanon amangan iti chicherya. No dikat, manganak iti ado anatang. Tapno sa anak ka nalaka ang makaptan iti sakit. Pudno dayta, Sasha. Pudno gayam amin dagiti impagadanan ng kantatang ko. Iso amanipod ita, natengan ti kaadwan asidaak. Kan sa anak matan nga agpuy-puyat. Sinurot ni Sasha dagiti rumbeng nga aramiden na ubing. Ket dita saanen ana isublipay daytoy iti ospital. Gapo ta saanen a managsakit. Ngamin liniklikan nan ti mangan kadagiti makapadakes iti salunat na. Kan kanayunen nga agsida iti nateng. Bueno obing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaonda kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo.
Saan kayo nga agsisinaor? Kan saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.